que esta camioneta no arrancaba, no tenía corriente en el tablero, nada, porque está quemado este fusible. Entonces el señor cambió la batería, cambió el botón de arranque, todo, pero el problema era este fusible acá. Acá había corriente y acá había tierra. Ya instalé la pieza nueva, ¿sí? Le puse protector para el ácido y todas esas cosas y quedó listo.